Hallelujah. Bɔfoi Asaji yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 11. Anania kɛ Safira. Shi nuu ko ni atsɛɔ lɛ Anania kɛ eŋa Safira lɛ yahɔ̃ɔ shikpɔŋ ko. Ni nuu lɛ kɛ eyinii lɛ eko to sɛɛ, ni eŋa lɛ hu le eko. Ni ekɛ efã lɛ ba, ni ekɛbashwie bɔfoi lɛ anajianaa. Shi Petro kɛɛ, Anania, mɛɛba Satan yi otsuiŋ obɔ̃, ni omale otsɔɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ, ni okɛ shikpɔŋ lɛ yinii lɛ eko to sɛɛ? Ani bɔ ni eyɔɔ lɛ, jeee bo onɔ ni? Ni be ni ohɔ̃ɔ hu lɛ, shika lɛ jeee bo diɛŋtsɛ onɔ ni? Mɛɛba oto nɛkɛ yiŋ? Jeee gbɔmɛi omale otsɔɔ nɛɛ, shi Nyɔŋmɔ moŋ. Ni be ni Anania nu nɛkɛ wiemɔi nɛɛ, egbee shi ni egbo. Ni gbeyei kpele mɔmɔ mɛi fɛɛ ni nu lɛ. Ni oblahii lɛ te shi, ni amɛbasaa lɛ kɛha fuu, ni amɛwo lɛ kɛje kpo, ni amɛyafu lɛ. Ni aaafee ŋmɛlɛtswaa 3 sɛɛ lɛ, eba mli akɛ eŋa ni leee nɔ sane ni eba lɛ hu ba jɛi. Ni Petro bi lɛ akɛ, Ani bɔ ni nyɛhɔ̃ɔ shikpɔŋ lɛ nyɛhe nɛ? Kɛɛmɔ mi. Ni ekɛɛ, Hɛɛ, nɛkɛŋ. Kɛkɛ ni Petro kɛɛ lɛ akɛ, Te fee tɛŋŋ ni nyɛfee naabu kome koni nyɛkɛka Nuŋtsɔ lɛ Mumɔ lɛ nɛɛ? Naa, mɛi ni yafu owu lɛ anaji yɔɔ shi naa lɛ naa lɛ, ni amɛaawo bo hu kɛaatee. Kɛkɛ ni amrɔ lɛ nɔŋŋ egbee shi yɛ Petro najianaa, ni egbo. Ni be ni oblahii lɛ ba lɛ, amɛbana akɛ egbo, ni amɛwo lɛ kɛje kpo, ni amɛyafu lɛ yɛ ewu lɛ masɛi. Ni gbeyei kpeteŋkpele mɔ asafo muu lɛ fɛɛ kɛ mɛi fɛɛ ni nu nii nɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi 16. Okadii kɛ naakpɛɛ nii. Shi atsɔ bɔfoi lɛ anine nɔ afee okadii kɛ naakpɛɛ nii pii yɛ maŋ lɛ mli, ni amɛ fɛɛ amɛkɛ jwɛŋmɔ kome hi Solomon Ablanaa lɛ nɔ. Shi mɛi ni eshwɛ lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko ekaaa akɛ ekɛ yiŋ flɛflɛ aaayakpɛtɛ amɛhe, shi maŋ lɛ buɔ amɛ naakpa. Ni asaŋ akɛ mɛi ni heɔ Nuŋtsɔ lɛ nɔ yeɔ, hii kɛ yei babaoo bafata amɛhe. Aahu po ni aholeɔ helatsɛmɛi kɛbaa blohui amli abashwieɔ saai kɛ saatsei anɔ, koni kɛ Petro miiho lɛ, ehɔɔ kɛkɛ atsɔ amɛteŋ mɛi komɛi anɔ. Ni mɛi pii jɛ maji ni jwere Yerusalem hewɔ lɛ amli babua amɛhe naa, ni amɛhiɛ helatsɛmɛi kɛ mɛi ni mumɔi fɔji haoɔ amɛ kɛba, ni atsa amɛ fɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 17 kɛyashi naagbee. Awa bɔfoi lɛ ayi. Kɛkɛ ni osɔfonukpa lɛ te shi kɛ mɛi fɛɛ ni kɛ lɛ yɔɔ, ni ji Sadukifoi lɛ akuu lɛ, ni amɛhiɛ dɔ diɛŋtsɛ, ni amɛbamɔmɔ bɔfoi lɛ, ni amɛyawo amɛ maŋkpa buu. Shi nyɔɔŋ lɛ Nuŋtsɔ lɛ bɔfo bagbele tsu lɛ shinai lɛ, ni ejie amɛ ekɛɛ, Nyɛyaa, nyɛyadamɔa sɔlemɔwe lɛ nyɛjajea nɛkɛ wala nɛɛ wiemɔi lɛ fɛɛ nyɛtsɔɔa maŋ lɛ. Ni be ni amɛnu lɛ, amɛyiŋ leebi maŋkpa amɛtee sɔlemɔwe lɛ, ni amɛyatsɔɔ nii. Agbɛnɛ osɔfonukpa lɛ kɛ mɛi ni kɛ lɛ yɔɔ lɛ ba, ni amɛbatsɛ akwaashɔŋ lɛ kɛ Israelbii lɛ anukpai lɛ fɛɛ kɛkpe, ni amɛtsu kɛtee tsu lɛ mli, koni ayajie bɔfoi lɛ kɛba. Shi be ni tsuji lɛ ba jɛi lɛ, amɛnaaa amɛ yɛ tsu lɛ mli. Ni amɛku amɛsɛɛ amɛbagba akɛ, Tsu lɛ wɔna akɛ aŋa naa kpɛŋŋ, ni bulɔi lɛ hu damɔ shinai lɛ anaa. Shi be ni wɔgbele lɛ, wɔnaaa mɔ ko yɛ mli. Shi be ni osɔfo lɛ kɛ sɔlemɔwe lɛ asafoiatsɛ lɛ kɛ osɔfonukpai lɛ nu nɛkɛ wiemɔi nɛɛ, amɛfee yaa yɛ bɔfoi lɛ ahe, ni amɛbi akɛ, Te enɛ naa yaakpa tɛŋŋ? Ni mɔ ko ba bagba amɛ akɛ, Naa, hii lɛ ni nyɛwo amɛtsuŋ lɛ damɔ shi yɛ sɔlemɔwe lɛ, amɛmiitsɔɔ maŋ lɛ nii. Kɛkɛ ni asafoiatsɛ lɛ kɛ tsuji lɛ yiŋ, ni amɛyaŋɔ amɛ kɛba, jeee nɔnyɛɛ naa, ejaakɛ amɛmiishe maŋ lɛ gbeyei, ni akabatswia amɛtɛi. Ni be ni amɛkɛ amɛ ba lɛ, amɛkɛ amɛ badamɔ akwaashɔŋ lɛ hiɛ, ni osɔfonukpa lɛ bi amɛ akɛ, Ani wɔwooo nyɛ kita kadikadi akɛ nyɛkatsɔɔ nii yɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ mli ni. Nyɛkwɛa bɔ ni nyɛha Yerusalem eye obɔ kɛ nyɛtsɔɔmɔ lɛ, ni nyɛmiitao akɛ nyɛkɛ nɛkɛ nuu nɛɛ la lɛ baa wɔnɔ. Shi Petro kɛ bɔfoi lɛ here nɔ ni amɛkɛɛ, esa akɛ aboɔ Nyɔŋmɔ moŋ toi fe gbɔmɛi. Yesu ni nyɛsɛŋ lɛ yɛ tso nɔ ni nyɛgbe lɛ lɛ, wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ tee lɛ shi. Lɛ nɔ Nyɔŋmɔ wo kɛtee eninejurɔ nɔ, ni ewo lɛ lumɔ kɛ yiwalaherelɔ, koni eha Israel ana tsuitsakemɔ kɛ eshaifaa. Ni wɔji saji nɛɛ ahe odasefoi. Nakai nɔŋŋ ji Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ hu ni Nyɔŋmɔ kɛha mɛi ni boɔ lɛ toi lɛ. Shi beni amɛnu lɛ, ebo amɛmli la, ni amɛto amɛyiŋ akɛ amɛaagbe amɛ. Shi Farisifonyo ko ni atsɛɔ lɛ Gamaliel, mlatsɔɔlɔ ni maŋ lɛ fɛɛ buɔ lɛ lɛ te shi damɔ shi yɛ akwaashɔŋ lɛ teŋ, ni efã akɛ akɛ bɔfoi lɛ aje kpo fioo. Ataamɛi Israelbii, nyɛkwɛa jogbaŋŋ yɛ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe, bɔ ni nyɛkɛ amɛ aaaye aha. Ejaakɛ nyɛsɛɛ nɛɛ Teuda te shi, ni ekɛɛ akɛ mɔ ko ji lɛ, ni hii aaafee 400 kɛ amɛhe yakpɛtɛ ehe. Shi agbe lɛ, ni mɛi abɔ ni bo lɛ toi lɛ fɛɛ gbɛ shwa ni amɛyi hi shi. Bɔ ni sɛɛ lɛ Yuda, Galileanyo lɛ te shi yɛ mɛi akanemɔ be lɛ mli, ni egbala asafo babaoo eshwie esɛɛ. Lɛ hu ehiɛ kpata, ni mɛi ni bo lɛ toi lɛ fɛɛ hu gbɛ shwa. No hewɔ lɛ miikɛɛ nyɛ akɛ, nyɛŋmaa gbɔmɛi nɛɛ ahe, ni nyɛkadia amɛsɛɛ. Ejaakɛ kɛ gbɔmɛi adɛŋ nɛkɛ yiŋtoo nɛɛ loo nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ jɛ lɛ, ebaafite. Shi kɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ ejɛ lɛ, nyɛnyɛŋ lɛ nyɛfite, koni nyɛkabafee nyɛhe tamɔ mɛi ni kɛ Nyɔŋmɔ wuɔ. Ni amɛbo lɛ toi, ni amɛtsɛ bɔfoi lɛ kɛba, ni amɛyi amɛ, ni amɛwo amɛ kita akɛ amɛkawie yɛ Yesu gbɛi lɛ mli, ni amɛŋmɛɛ amɛhe. Kɛkɛ ni amɛje akwaashɔŋ lɛ hiɛ amɛtee kɛ miishɛɛ, akɛ Yesu gbɛi lɛ hewɔ lɛ abu amɛ mɛi ni sa akɛ abɔ amɛ ahora. Ni gbi fɛɛ gbi lɛ amɛfɔɔɔ nitsɔɔmɔ kɛ Yesu Kristo shiɛmɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ kɛ shĩai. Hallelujah. Bɔfoi Asaji yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 7. Ohiafoi akwɛlɔi kpawo lɛ ahalamɔ. Nakai bei lɛ amli, beni kaselɔi lɛ ayi faa lɛ, Helenibii lɛ wie huhuuhu amɛshi Hebribii lɛ. Ejaakɛ Hebribii lɛ ahiɛ jeɔ Helenibii lɛ okulafoi lɛ anɔ yɛ daa kwɛmɔ lɛ gbɛfaŋ. Kɛkɛ ni kaselɔi 12 lɛ tsɛ asafo lɛ kɛba, ni amɛkɛɛ, Esaaa akɛ wɔshiɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ ni wɔyasɔmɔɔ yɛ okpɔlɔi ahe. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, nyɛtaoa nyɛteŋ hii kpawo ni yɔɔ gbɛi kpakpa, ni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ kɛ nilee eye amɛ obɔ, koni wɔkɛ amɛ ato nɛkɛ nitsumɔ ni he hiaa nɛɛ nɔ. Shi wɔ lɛ, wɔɔhiɛ sɔlemɔ kɛ wiemɔ lɛ he sɔɔmɔ lɛ mli. Ni wiemɔ nɛɛ sa asafo muu lɛ fɛɛ hiɛ, ni amɛfamɔ Stefano, nuu ko ni hemɔkɛyeli kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ eye lɛ obɔ, kɛ Filipo, kɛ Prokoro, kɛ Nikanora, kɛ Timon, kɛ Parmena, kɛ Nikolao, ni emɔ Yudafoi ajamɔ mli ni ejɛ Antiokia lɛ. Ni amɛkɛ mɛnɛɛmɛi badamɔ bɔfoi lɛ ahiɛ, ni amɛsɔle ni amɛkɛ amɛniji shwie amɛnɔ. Ni Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ shwere ni kaselɔi lɛ ayi bafa diɛŋtsɛ yɛ Yerusalem, ni osɔfoi lɛ tete ateŋ mɛi pii mɔ hemɔkɛyeli lɛ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 8 kɛyashi naagbee. Stefano mɔmɔ. Ni Stefano, mɔ ni dromɔ kɛ hewalɛ eye lɛ obɔ lɛ, fee naakpɛɛ nii kɛ okadii wuji yɛ maŋ lɛ mli. Shi mɛi komɛi ni jɛ kpeehe, ni atsɛɔ lɛ mɛi ni eye amɛhe akpeehe lɛ, kɛ Kirenemɛi, kɛ Aleksandriamɛi, kɛ mɛi ni jɛ Kilikia kɛ Asia lɛ ateŋ mɛi komɛi te shi, ni amɛkɛ Stefano taa naa. Shi amɛnyɛɛɛ Stefano nilee kɛ mumɔ ni ekɛwieɔ lɛ naa amɛdamɔ. Kɛkɛ ni amɛkɛ mɛi komɛi yafi, ni amɛbakɛɛ akɛ, Wɔnu akɛ ewie musubɔɔ wiemɔi eshi Mose kɛ Nyɔŋmɔ. Ni amɛwo maŋbii lɛ kɛ maŋ onukpai lɛ kɛ mlatsɔɔlɔi lɛ ayiŋ, ni amɛte shi kɛba enɔ amɛbamɔ lɛ, ni amɛkpale lɛ kɛtee akwaashɔŋ lɛ hiɛ, ni amɛkɛ amale odasefoi badamɔ shi. Ni mɛnɛɛmɛi kɛɛ akɛ, Be fɛɛ be lɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ miiwie miishi he krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ Mose mla lɛ. Ejaakɛ wɔnu akɛ ekɛɛ akɛ Yesu, Nazarenyo lɛ, aaafite biɛ, ni eeetsake kusumii ni Mose kɛha wɔ lɛ. Ni mɛi ni tara akwaashɔŋ lɛ mli lɛ fɛɛ tsu amɛhiŋmɛi amɛshwie nɔ, ni amɛna ehiɛ tamɔ Nyɔŋmɔ bɔfo hiɛ. Hallelujah.